Ажәбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа ҳтәыла Азакәан Хада 28 шықәса ахыҵра иазкуп. Уи аартуа ауниверситет азиндырратә факультет адекан Сергеи Смыр иазгәеиҭеит ари адокумент аҳәынҭқарра аргылараҿы акрызҵазкуа акәны ишыҟоу. Убри аҽны ала ҳҳәынҭқарраҿы ҟалеит ахада. Уаанӡа иҳамаӡамызт ҳара убри аҩыза аилкаара аҳәынҭқар ахада, апрезидент ҳәа. Иҟалеит еиҳау асовет ацымхәрас апарламент. Иҟалеит хазы аусӡбаҩцәа убри ирыдыркыло ақәҵарақәа иҟарҵо зегьы изларылшо дара рзакәани рыҩнуҵҟатәигьы реилкаарала ирыдыркылоит ақәҵарақәа. Убри азыҳәан ҭоурых шьаҿоуп ҳҭоурых аҿы абри аконституциа амш. Ишәыдысныҳәалоит аҽазны, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, иҟалааит ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы зегь раԥхьа инаргыланы аҭынчра, иҟалааит аилбакаара, аихыҵгылара, ҳазхәыцп иҟоу апроблемақәа, ҳазхәыцп иарбан шьаҿа иҟаҵатәу абри апроблемақәа рыриашара азыҳәан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аҩбатәи акурс аҿы аҵара зҵоу Адица Џьапуаԥҳа темас илыман Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа аԥсахрақәа алагалареи аиҭахәаԥшреи рзы ишьақәыргылоу аԥҟара, аҿиашьа, аҵакы, ауадаҩрақәа. Ари аусумҭа сара сыцхрааит сырҵаҩы, иара убасгьы уи апроблема хаданы иқәгылан аконституциа аҿиашьа, иара убасгьы уажәтәи ҳаамҭазы аконституциа алагалара азыҳәан иҟоу апроблемақәа. Сара схы иасырхәоит Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа, Аԥсны Жәлар Реизара арегламент. Аԥсышәала аиҭагара еиҳараӡак ицәгьоуп, избан акәзар, урысшәала иаҳа еилукаауеит, аха ԥсышәала ажәақәа реиҭагара ауадаҩра унаҭар ауеит. Избан акәзар, иаҳа аҵакы ҵаулоуп, инарҭбааны аҵакы аманы ԥсышәала иҭаугарц азыҳәаны. Иреиҳаӡоу, азинтә мчы змоу аҳәынҭқарратә закәан хада иазкыз аконференциаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит арҵаҩцәеи астудентцәеи. Акриминалистикатә лабораториа аиҳабы, арҵаҩы Ефрем Ҳагба иажәахә Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаустә хьчара иазкуп. Уи аҩраан ихы иаирхәеит ҳтәыла аҩныҵҟеи Урыстәылеи иҭыҵхьоу аҵаратә материалқәа. Ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны Аконституциа актәи ахы аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа ирызкуп. Иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәан еидкыла аҟны иарбоуп ашьаустә закәан еидкыла аҳасабтәқәа ируакуп аконституциатә шьақәгылазаашьа ахьчара ҳәа. Аха ари адекларативтә ҟазшьа змоу анормоуп. Уи апрактикаҿы ахы аанарԥшра азыҳәаны ашьаустә закәан еидкылаҿы иҟазароуп ахәҭаҷқәа, конкретла убри ахьчара иазку. Иҟоуп ахы ишеибгоу аконституциатә шьақәгылашьеи аҳәынҭқарра ашәарҭадареи рыхьчара иазку. Аха аконституциатә шьақәгылазаашьа анаҳҳәо, ари даара иниҵыху еилкаароуп. Хык аҿ мацара еидкыланы уи иақәыххо ацәгьоурақәа ранҵара ҳалшаӡом. Уи еиԥсаҟьаны ашьаус закәан еидкыла зегьы иалаԥсоуп. Уажәы ҳҳәап, ауаҩы иԥсҭазаара. Уи иақәыӷәӷәо ацәгьоурақәа ртәы џьара иануп. Ауаҩы имазара, ихақәиҭра, ихьӡ, иаҳаҭыр, абри зегьы аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа рахь иаҵанакуеит. Урҭ зыхьчо ахәҭаҷқәа еиуеиԥшым ашьаус закәан еидкыла ахқәа рахь иаҵанакуеит. Ажәахә алкаа аганахьала ҳара ирыдаҳгалоит ашьаустә закәан еидгыла даҽа хәҭаҷк ацҵара, иҳәеит Ефрем Ҳагба. Нас иҟоуп ахәҭаҷ аконституциатә шьақәгылазаашьа аԥырхагахара иазку, уи ааигәа иаларгалазоуп. Аха ҳара конкретла даҽа хәҭаҷк алаҳгалап ҳәа ажәалагала ҳамоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра ихьыԥшым аҳәынҭқарра астатус аԥырхагахара иазку. Уи ианаҩсаны, еилкааны иҳамазар бзиан аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа закәыҵәҟьоу. Уажәы ҳҳәап, Франциатәи ашьаус закәан еидкыла аҿы ишыҟоу еиԥш, ҳаргьы ажәалагала ҳамоуп азеиԥш хәҭаҿы аконституциатә шьақәгылазаашьа ашьаҭақәа рахь иаҵанакуа асиа анҵара. Аҭҵаарадырра-практикатә конференциа аҟны иҟаҵан еиуеиԥшым ажәахәқәа. Аԥҳәыс лзинқәа рыхьчара иазкын аҳәынҭқарреи азини ркафедра аиҳабы Белла Ӡиӡариаԥҳа лажәахә. Еиҳараӡакгьы изызку аԥҳәыс лганахьала амчхара ахархәара апроблема ықәгыланы аӡбра цәгьахеит, иара ҳменталитет иадҳәалазар акәхап, иара Кавказ аменталитетгьы иаԥым ҳәа сгәы иаанагоит, дықәгыланы дцаны азин хьчара аганахьала азҵаара лӡбыртә еиԥш. Уи еиҳараӡакгьы ирӡоит алацәажәара иаҭәам, аԥсуара иаҭәам ҳәа. Аха даҽа ганкахьала, иара аԥсуара аганахьалагьы аԥҳәыс лнапы шьҭыхны, уи аҩыза адунеихаан аԥсуа иҵаси акультураҿы иҟаӡамызт. Уажәы изызҳәаз, проблемас изцәырҵыз, аҵыхәтәантәи аамҭа иара адунеи астатистика излаҳәо ала, ковид 19 ашьҭахь ԥсихика проблема ацлеит иҵегьы, иара убри иадкыланы ари азҵаара ақәыргыланы, нас арахь аконференциахь ицәырызгартә еиԥш иҳаӡбеит. Аконференциаҿы иззааҭгылаз ажәахәқәа азкын аԥҵара 26 194 шықәсазы иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз Аконституциа. Адокумент Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи еиуеиԥшым аинститутқәа рырҿиареи рҟны аҭыԥ хада ааннакылоит. Атәыла азакәан хада адкыларазы ҳаԥсуа жәлар аԥышәара ӷәӷәа иахысыр акәхеит. Дара ахацәнамырха ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.